Jueves 12 de diciembre, 1:40 de la tarde, pues ya saben, estos son los HIDIS MP 143, el cable Nice HCK Grey Rhino. Estamos escuchando un poquito de música de Rusia, de Messer Chups. No quiero enfocar. Seguimos con el Ru-7, el famosísimo Cayin Ru-7. Ahí están las que van muertas. Y pues hoy seguimos con una Belkin Beaver Deftones Board Blueberry Wheat. Es de 4.5% de alcohol, Estados Unidos, San Diego. Así que una vueltecilla ahí, una vueltecilla por acá. No hay mucho que ver. Esa etiquetona que la caga toda. Se ve que va a estar ligerona.